rampo sumomba tama te lili'na pantaran. Simangki pamata kalambanan lako olo madatunta to sumurruk tama te pessullunan makarondo. Kikua tiumba'mo angga tuna turiangna angga dirante baong. To dao tondok dipomaririnna tallo Toraja Utara tonna tipa'bure bua mayang lepongan bulan tonna sisese arrusan padang di Toraya. Padang nanai bendan to misa' pangngimpi allo angina sia patasiki pa'gantiananna to ma'bulo lollong rokko basse kasalle, to ma'au tangkelesoan rokko panda dipamaro'son, tonna dipabendan pasa' bongi dao bottona sarira dipatunannang tammuan dipamalillin dao pata padang. Sonri rombe ao'ta, tumangi' batu talese si'dan riu tasalembe, tonta lambi' to dabambana te tondok. Apa tiada? Oh, penonton. Pasuleng karara'ta diong te ballaran ampa' tang pinda ina'na, diong te rantean tuyu tang pinda ura'na. Makalima'na raka umbai tang matangngai lalan pabuntu mali'na to ma'rapu tallang lidan rokko suleng karara'ta. Tang sisaman mata kalambanan patemai wainna Pong Tulak Padang, sakkena Pong Talambo Tanete, dipamatua tanak lako batang dikaleta. Apa dikua den sia upa' tapoupa', paraya tapoparaya, anna manda' tapopabuntu tang tipek dio batang dikaleta, tapobayak tang tilassik dio tondon to batangta. Rampo untongkonni allo leko'na inde dao indo' unnisungi kulla' sumulena inde dao ma'dadi tuga' tu angin dipudukna ronta' bannang penaanna. Na bayu sielle'namo ke rokkona' suleng karara'ta la ma'rinding pala' dodo sangkalamma'namo ke rokkona' rian mala'bi'ta la ma'kulambu taruno. La rokkona' la ma'mere salu, la diong la ma'passarandanan, la urundunan bulo to date mai kada tang tipiak bannang, la untete malang to date mai bisara tang tibille pantasi. To kumua dinni to date mai tadoan sepu' tang unnissan tangngana ampa' te mai tadoan sappa tang umpemarang panglisuanna rantean tuyu. Nabanmiki' madiong ba'teng napibiringmiki' malloina. Apa ke kutiro-tiro komi mati' tungka kupata'pai mata, to maluang sambu' kamu batu ba'tangmi, to masinggung kamu karangan pasiruammi, na kamumo la umpasipatu tanai, la umpasidun duka tonangi, naombo' kada turu' bisara misa' bunganna, anta sule marante banua salipapan sola nasang. Denni to date mai kada sangbuku tisala randan rokko suleng karara'ta, bisara tang tibille pantasi, tipalidan rokko rian mala'bi'ta, narampo tang ma'bua tangnga lako batang dikaleta, natu'tun tang ma'pellesoan lako tondon to batangta, tapatorro mellong bangi dao kalandona buntu, tapaunnisung maya-mayai dao layukna tanete, nairi'mi ri angin mangiri' tama pangngala' kamban pakapana simbo ia bara' to pangleon tama to kurra manapa'. Naro'to ia pealloan rokko la'tana padang pakapana susi ten talengo peuranan rokko maririnna litak diong mangapi'na tana. Anna langnganni la tuo diong mai kendek la tumbuku-buku la langnganni ia membua balo' endek ia menta'bi paraya, tapobalo'i sola nasang paraya angga mairi'. Na lako torroan indo' torroan ambe' mairi' sangtiang karantabe' tapatanan rampa patalinga doanta, angku kambeo santunpi sangarara'ta. Iamotu katongkonan kamarintinanna, Delki sola adinna Kondongan Rantepao. Rampo mempatu mali' tutun kaboro' lako Papa Melani sola adinna. Iatu inan la tanai la umpasundun katongkonanta, la sitiro lindoki Papa Melani. Katongkonan kamarintinanna Papa Albert, Kondongan Rantepao. Rampo mempatu mali' tutun kaboro' lako Papa Delki. Iatu inan la tanai la umpasundun katongkonanta, la sitiro lindoki Papa'na Delki. Katongkonan kamarintinanna Papa Sela, Kondongan Rantepao. Rampo mempatu mali' tutun kaboro' lako Papa Delki. Iatu inan la tanai la umpasundun katongkonanta, la sitiro lindoki Papa'na Delki. Dadi susimo sangarara'ta pa'gantianan makaraengta, den ia mani nasala' sa'bu inde randan dipudukku, nalenda sumallang inde tondon to batangku, tarampo umpakaloloi inde inan protokol. La kukua langngan oi, senga' oi, kendek oi, laen oi. Ke to diannan ulelean dio mai nene' naponene', to dipalumpunan sangka' dio mai to dolona potau bunga', to napolentenan pangkuan. Iamo ulang sirendenna balayan sikadende'na anta rampo tongkon diong te allo totemo ilan te kulla' taran delulangan. Natundan mali'ki' inde bating lako ba'bana lembang, naruyang to matindoki' inde mario lako pentutuanna koli-koli rara'. Anta bainan kambutu' maringanta sola to pondok diborong-boronganni, daenan ditandung-tandunganni. Padang mangka nabendanni Puang Bullu Matua, allo angina nanai bendan patorko londong sia amba bunga' to kulla' mangka kapelendu. Nanni untulak buntunna Bone, ullangda' maletena sembana Bone. Langnganni sia io kalamba angga rara makamban tiumba padang di Makula' to diong lili'na padang lili' lembang, pewaranna padang kabarre alloan. padang Bangka nabendanni. Pakamban buku tang sipea deran sikutana sangke deran sikuan sangtiangkaran mambela lalan kaola langka tondok taleanni apa tondokni allo lebonna inde dao indo inde sunni bulla Makalima'na raka mangkaki sipamatua induk to ma'rapu tallang diong sanga kapurampangan, nopoki sipabanu karurungan to ma'kaponan ao' diong sanga pelambaran dibolu. Nakua kadanna anakna dadiang sumbung pudukna bungsu nakianakan angga sile to barra'na polo kaindi'na inde dao to nalambi' sanda suka'na to nadete'kanna bunu'na sola lontok pelelenna. La langnganni to da la mangaku kumba la endek la mangore tanda tinaran la ma'sossoran rengnge' kumua torro makamban to da katanga palambiran. Masirri manapa to da katanga maupuran. Na kitamora la umpapatui patunna dio batang dikaleta, la umpasikalo'i kalo' kadaangna, na sumpu langngan lolokna te mai katongkonanta, upu' tangke pendaunanna te mai kamarintinanta. Tabe' tapatanan rampai taringa doanta, tapalidan maya-maya suling pa'peranginta, angku kambeo santunni sangrarata, angku kabi riti bulaan pa'gantianan makaraengta. Iamotu katongkonan kamarintinanna Nene' Yaski, Burake Ma'kale. Rampo mempatumali tutun kaboro' lako Bapak Gio. Katongkonan kamarintinanna Bapak Jutri Tondon Makale. Rampo mempatumali tutun kaboro' lako Bapak Gio. Iatu ina la tanilo pasundun katongkonanta la sitiro lindoki Bapak Gio. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Santi Makula. Rampo untanda tasikki rara makamban untoding bulanni buku tang sipiadiran ba'tu rampo ma'tangkean suru'. Katongkonan kamarintinanna Bapak Agu Tarakan. Rampo mempatumali tutun kaboro' lako anak to mate. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Ne' Sesa Gorang Simbuang. Rampo untanda tasikki rara makamban untoding bulanni buku tang sipiaderan ba'tu rampo ma'tangkean suru'. Katongkonan kamarintinanna Nene' Misel Ariang. Katongkonan kamarintinanna Papa Jo Ariang. Katongkonan kamarintinanna Bapak Roy Palopo. Katongkonan kamarintinanna Mama Arnold Malili. Katongkonan kamarintinanna Bapak Winda Kendari. Katongkonan kamarintinanna Papa Ningsi Ariang, katongkonan kamarintinanna Papa Gebi Ariang Balusu, katongkonan kamarintinanna Papa Riel Timika, katongkonan kamarintinanna Mama Putri Aspol Asrama Polisi Makale, mintu'na to rampo mempatumali tu'tun kaboro' lako Papa Gio. Iatu ina la tanii la umpasundun katongkonanta la sitiro lindoki' sa papa'na Gio. Dadi susimo sangarara'ta pa'gantianan makaraengta. Ya, ini na di Ibu Pendeta dipersilakan, tapi rewel tu Habel, dadi aku bang massondai. Ya, belanna nalambi' attunna la tananai umpammuntui batang kaleta. Melo ke taparapa'i tu ianna penaanta, okota, anta siumpu' to tumampata lan te batang atuka allo totemo. Ya, ta massambayang. Lan te batang atuka allo totemo, o Puang, lan tangnga-tangnga kamasussan, kirampo sae ma'sossoran rengnge' mati olo mala'bi'mi, batang dikaleki, loyomi tempo melambi'. Sitetena inde katongkonan, manassa kumua la tontong komi sialangkanni. Tinopa ia te katongkonan lan allo totemo. Ma'din la kiposara situru' lalan-lalan pa'poraiammi, o batang kaleki. Dolo iomi la kipasita'pa batang kaleki, marannukan o Puang kumua la miparokkoi kamatotoran. La mipapatoto' ia te batang kaleki lau torrona io keluarga, o Puang, la mipassakke. Anna tontong bang mempayan tu iona mamasemi. Ke kitingayo kikilalai tu mintu' to paralluikomi. Inde passambayangki, o Puang, mipa'dei pagarri' tu mintu' dosa sia kasalangki. Belanna mintu'na te rampo kipopennolo, ma'tete lan sanganna Puangki Puang Yesu, tu tuo ma'parenta tontong sae lakona. Amin. Sini. Den bandana. Den. Hei, betul, mari. Masuk. Masih makan. Oh iya, tahu tukang syutingnya sudah makan. Suruh terus makan. Iya, mau pas kan tadi. Sudah, belum jual masuk. Belum bangun juga tidak kuliah. Bisa gitu, Beng. Tayo na bicara bisa di beda, tapi balik ke begini. Tedong. Iato jo natoi Kimpe jo, la naba'ta pande lemo to. Iate la naba'ta Liararukan to. Iate jo la naba'ta Saumosa to. Jadi tapadang pennoloimi to. Dipalempe mollo. Habis beli lipstick. Mangka bukan kuman dia. Tidak apa-apa. Tinggal lagi makan kasiang. Iya. Ini orang di VIP ini. Iya. Satu. Kenapa kira dia? Halo. Pa'palumbangan. Iate la lu lako Lombok Duri. Iate la lu lako Kombe Balu Sitongate. Iato lan la mentama gereja. Iatu atena te jo la merekke tongkonan na. Iatu atena te la merekke tongkonan Babangan. Iate atena misa la lu rekke tongkonan Toka. Iate sinu kedo tibambang ko tibambang lo bana tau langsung simoto. Iate kalongkona sampiak lalu iate tongkonan na, na iate sampiak lalu moso. Apa male? dua banua tallang. Iato tenga la tu'tun dua banuanna Ne' Sanda lo' Borong. Indo'na Senai Lomo tonnami. Yang tondok. Anta kumua. 100 pissan. 100 pentallun. Nene' pa domai. Mentawa kumua. 100 pissan. 100 pentallun. Bapa'na Nopi mai Karongko. Mentawa. 100 pissan. 100 pentallun. Bana gia. Nasa Uis masola posyandu. 50 pissan. Pira? Iya, 50 ada pentallun. Dia kena koro. Cuma. 50 ada dua tau. Annan pentallun. Anda. Iya. Iami kurang iami saba'. Ini, Pak. 60 pissan. 60 pentallun. Ya, kasa. Ini apa, Pak? 100 pentallun. Begini caranya. Nah, dia bilang ini. Kasih masuk berapa, Pak? Terpaksa kialas Bapak. Iamoto la dipangngaingan te ma'lalan ada'na. Iato kumua, dikatabe'kanni lako lota sola nasang kumua, denni manii tu dolona, na dipaundimo, na undinna dipadolo, mintu'na to, kita berharap tu la ditungkana la diangka'i, papobatu raka tang malilu, apa pole, tae' tu Pak RT, mapa'de bettungna nasulemo. Puang reke lemo. Tontipi. Ana sibotorokko. To parengnge' lako tongkonan Lombok Duri. To parengnge' reke tongkonanna. Salangga nasang. To parengnge' reke tongkonan Babangan. Anu deh. To parengnge' reke tongkonan Toka. To parengnge' reke tongkonan Banua Tallang. To parengnge' sau tongkonan Toloko. Ibu Pendeta. Tu Ibu Lurah ni nasaba' male mo dedi. Yo. Pong Adam Buntu Leong, lan Tiroadi. Kanan do. Inda moko saya mangiru yang Pong Adam Buntu Leong. Pong Adam Rangke. Puang Anas. Rante. Rante. Oh, Panggilan. Sia Nene Anus. Ini Anus, dulu, dulu. Ini Anus. Ini Anus. Ini lagi. Di mana to? Wah. Terima kasih. Terima kasih. Pak Yohan. Sia Nene Bayu. Ini dulu. Nene Bayu. Nene Bayu. Lois. Lois, to. Pak Milen. Halo, Idol. Iya, iya, Pak Lois, iya. Ikan lah. Nah, iya, mate, lako moto-moto dulu te. Sia Nene Kallaran. Pak Lista. Apa sekolah, le? Kepala sekolah dia mesti dia. Kepala sekolah, dulu, dulu, dulu. Apa, apa, apa? Tomina. Baru tahu Tomina, bara. Ya, kata. Baru tahu Tomina. Kepala Gelemo. Iyo. Kepala Rukun-Rukan. Kepala Rukun-Rukan. Kepala Somoso. Dado ya, Kak? RT. RT de Badiang. Pak RT ke Untelemo. Pak RT ko Tiruani, mangkami tu ini. Pak RT ke Muntuboso. Pak RT ko Rante Kalua. Iyo. Papa Edi. Sene Deo. Pak Ema. Sene Epi. Sene Betta. Sene Martina. Kurang mereka tahu itu. Sene Paturun. Sene Pirang. Di mana bocor? Coba panggil. Ibu Bidan. Lupa, lupa, ini pa iya. Apa na pura te duku e? Sene Risma. Pak Mikin. Anu, Pak Kuredo, tambo. Sola ne Birrang. Mane kukira anu tu tumuan. Sene Potta. Woi, kamu kasih lalu tangan mereka. Atau apa bukan ada kau? Ini kepala. Ini kepala. Bukan ini. Iya, KKN. KKN. Pak Simon Payung. Beri mereka. Iti mo sama no mileka. Yomi Kolaka. Jemaat jomai Makassar, Cempaka Silo. Di Lapa Abang sola nasang. Yo, Silo Cempaka yo. Jemaat-jemaat Ibu Sun. Iya. Majelis sola nasang di lantai di Lapa Abang, nah. Dari paralli pala boleh. Iya. Oke, just come in, just come in. Apa dia kocok tidak? Halo, Suster. Aduh, lama baru jumpa ini orang ini, deh. Tidak, ya, besok ada pemberkatannya. Masih kami sekarang, masih kami. Halo. Mama Landa. Yo. Yo. Di mana bilang saya? Oh, di Makassar. Yo. Oh, di Siloam. Berapa dia nih? Yo. Yo. Yo.